ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get li dan bann persepsion avan, vedir, ki li swa dan lepok jahiliya, avan ki Lislam vini, oubien mem dan nou lepok, konsernan kwa? Konsernan nesans enn zanfan. Kone letan mo gagn enn garson, bannla mem dir mwa mo'nn tap premie lo. Parski ou bizin konprann kiksoz la. Sa garson la pou port mo nom. Sa garson la, kouma nou dir, pou kontign gard sa nom sa fami la, la. Be letan to'nn gagn deziem lo. Wi. Parski fer dwa enn zour li enn bon garson, parski li pou ale sa, non? On dirait pou mwa, tifi la, la, li zwe outsider konpletman la, li. Apartir de la, nou pran li. Si nou ena pou avoy nou zanfan enn klas Hifz, Hifz Quran, kisannla ki nou avoye? Nou avoy nou garson. Be to tifi, be li pa fer imam, li. Vedir nou pa pe rann nou kont ki se enn inzistis ki nou pe fer anver tifi la. Parski si demin, par lord Allah, mo tifi vinn hafiza, et sir so zanfan ki pou vini. Parski so zanfan pena pou al aprann, li aprann avek mama la mem direk la. Me kan garson vinn hafiz, pa tou imam ki zot zanfan hafiz selman. Pa tou hafiz Koran ki zot garson sort hafiz. Ena kapav sort hafiz, hafiz zoure, hafiz nom akter, hafiz lekip foutbol. Sa se hafiz sa, memorize. Me selman hafiz Koran, non. Me selman sa mama ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li konn Koran la, so zanfan ki pou vini li. Kifer, ser frer, ser? Parski sa persepsion ki garson se premie lo, tifi se deziem lo, pa zis dan Moris ki nou ena sa. Li koumans depi bann Arab, kan zot ti pe anter zot tifi vivan, sitan pou zot, tifi ti enn dezoner. Sitan pou zot, tifi ti enn dezoner. Zot anter li vivan la. Azordi, mwa, mo pa anter mo tifi vivan. Me selman lafason ki mo grandi limem, mo'nn fini anter li. Parski dan mo latet, ena mwa antan ki enn mama, antan ki enn papa, demin to pou marye, to pou ale twa. Li ti sifi par lord Allah nou ekout sa ki imam finn lir dan namaz Esha, ki li swa premie rakat oubien deziem rakat, li finn lir lafin soura Ashura. Ashura ki vedir lakonsiltasion, vedir fer enn shura, fer enn mashura. Alafin de sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala dan ayat 49, li dir, "Lillahi mulku samawati wal ard." E pou Allah, mulk, rwayom, Al-Malik, lerwa. So rwayom se kwa li? Se pa dan tel landrwa, dan tel pei, non. As-samawati wal ard. Vedir tou seki ena dan lesiel, dan later. Pou kisannla? Pou Allah. De la, li dir, yakhluqu ma yasha. Li kre seki li anvi, me pou li, ha. Answit, li dir nou, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Tann sa bout la. Li donn seki li, li oule tifi, e li donn seki li oule garson. Dan Koran, ser frer, ser, dan so bann poezi ki ena, seki Allah subhanahu wa ta'ala amenn an premie, li ena plis valer ki seki Allah subhanahu wa ta'ala amenn an segon. Seki Allah subhanahu wa ta'ala amenn an premie, li ena plis valer de seki Allah subhanahu wa ta'ala amenn an segon. Zis enn sel plas, enn sel, ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn la avan, se zis dan soura 20, soura Taha, kan li amenn Harouna wa Mousa. Zis sa tousel. Kifer? Parski pou li pa koup lafason de terminezon de soura Taha, lefe ki tou terminn par alif maksoura, vedir li gagn son a, Taha, ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa, illa tazkiratan liman yakhsha. Tou terminn par a, a, a. Se pou sa ki amenn Harouna wa Mousa, pou li terminn li parey. Me sinon, partou, seki vinn avan ki pli ena valer ki seki vinn apre. Nou get sa ayat la, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala an premie, li dir li donn tifi avan. Ah, ou pe rod dir nou tifi ena plis valer ki garson? Wi, frer. Dan din Islam, din la inn donn plis valer tifi ki garson. Azordi, kouma nou dir, sa persepsion ki inn vini, ayo, to ena trwa tifi, fer dwa to gagn garson. Vedir li bizin kontigne mem la, letan ki pa gagn garson, li pa pou gagn zanfan la. Kontigne koumsa. Parski atraver sa trwa tifi la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si to'nn donn zot enn bon formasion, to'nn donn zot zot manze, bwar, e to'nn abiy zot, Jannah garanti pou twa. Atraver trwa tifi. Pou garson, li pa'nn dir sa selman. Enn sahaba net debout, dir, ya Rasoulillah, be si mo ena zis de tifi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get, dir, mem si to ena zis de tifi. Bann ki ena enn pe dir, be, dir enn, enn fwa. E pa mwa ki dir sa. Bann ki ena enn sel tifi la, pe atann sa bout la, la. Me pa mwa ki dir sa. Sa sahaba la dir koumsa, mo ti pe anvi dir li, ya Rasoulillah, si ena enn sel. Mo kone si mo pou dimann li, li pou dir wi, mem to ena enn sel tifi. Get tifi ki ete. Ou net donn li so manze, bwar, ou abiy li, ou donn li enn bon formasion. Sa zour ki ou vinn dan nika, ou dir wi, ou aksepte donn li dan nika sa frer la, ou responsabilite fini lamem, kone parol Allah garanti Jannah. Kado ki Allah inn donn nou sa. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala servi lemo yahabu. Al-hiba. Al-hiba vedir kado. Li pa'nn dir a'ta, yu'ti, li pa'nn dir sa. Li'nn dir yahabu. Al-hiba vedir kado. Enn kado ki Allah inn donn nou, kan inn donn nou enn tifi. De la ki mo al konpran, pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan tou so bann zanfan, avek sa enn tifi atase. Fatima radiyallahu anha. A ki pwin li ti atase avek Fatima? Se kan li pre pou kit dounia, li apel so tifi. Dan de kout li'nn koze, apre kan Fatima radiyallahu anha limem li dir nou, li dir premie kout kan li'nn apel mwa, li'nn dir mwa, papa pou kit nou pou ale. Li dir mo'nn plore. Li dir toutswit, li'nn dir mwa selman, to mem premie dan lafami ki pou vinn zwenn papa. Li dir mo'nn riye. Apre 6 mwa, Fatima radiyallahu anha kit dounia. Get kalite sa de la ti pros. Get kalite sa papa avek tifi la ti pros. Pourtan li'nn marye, wi non? Wi, Ali radiyallahu anhu. Li ena zanfan, wi non? Wi, Hasan, Hussein. Me selman, relasion papa tifi. Relasion papa tifi ti ankor lamem. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize dan majlis. Li trouv so tifi pe vini laba, Fatima radiallahu anha. Li leve, li marse, li al laba, li anbras so tifi divan zot tou, li pran so tifi, li met asiz kot li. Ou kone, ou dan enn tribi, ou dan enn sosiete ki pou bann la, tifi ti mal vi. Dan sa tribi la, sa. Pou onor tifi, get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer. Se pou sa ki nou ti rapel noumem ladernie fwa, enn de bann tabi'in kan pe dir nou, tifi se bann hasanat, e garson se bann ni'ma, bann faver. Kan bann la demann li, be ki to pe rod dir par sa? Li dir, enn hasanat, enn bonn aksion, li miltipliye. Li dir, sak tifi pou kontign fer twa ki ankor bonn aksion. Li dir, me kanta enn garson, se enn ni'ma, enn faver. Donk, pou sak faver ki nou gagn, nou bizin rann kont, wi, non? Pou sak garson ki nou ena, nou bizin rann kont aster. Me pou sak tifi ki nou ena, li amenn ankor bonn aksion. Sa, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, ser frer, ser, zis pou nou pran konsians ki an premie, ki li swa garson, tifi, se Allah ki done. Se Allah ki done. Pou le de, linn servi lemo kado, yahabu, li donn an kado. Me selman ki linn amenn an premie, li finn amenn bann tifi an premie.